Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, mozinho. Mozinho. Filho, filho de Deus. Bo ki gosta di bu kabesa. Bo ki ka gosta pa dadu pankada. Bo ki ka gosta di pa bu sufri. Bo ki kustuma xinti dor. Pamodi ku ta poi ku ta poi ken xinti dor? Mozinho, pamodi ki Ki no nu ka gosta di kunpanheru. Mosinhu, pamodi, mosinhu? Mosinhu, mosinhu, na ki mundu ki no ta vive, mosinhu? Mosinhu, kuse ki ta kontise ku nos, nos kabuverdianu, mosinhu? Mosinhu, kuse ki un algen é kapaz di fase-u pa bu da-l más di 200 fakada? Mosinhu, kuse, kuse, anos, kuse ki ser, ser umanu pa nos dja fika porku? Ser umanu pa nos dja fika baka ki nu ta mata? Ser umanu gosi dja fika galinha ki nu ta tura piskos. Mosinhu, porra. Kada dia ki manxi é un un tristeza pa nos pa no pa nos país. É un tristeza ku nos patrísiu. É un é sangi ki nu ta odja na nos patrísiu ta perde. Mosinhu, bu ta sta na trabadju bu ta panha asidenti. Bu é dor pa. Mosinhu, ami N panha kel un asidenti ki N rinka ki N rinka unha ki dedu ba kai la pa mar di kaieta. Mosinhu, é dor ki Zeka Diabu ku gana ka labanta. Mosinhu, kusa más triste ki ten na mundu, mosinhu, nos, anos kauverdianu, anos tudu kusa nu ta bai diretu pa rostu. Mosinhu, paxénxa. Mosinhu, mosinhu, ken ki sta li ki oi kel vídiu ki N pui oxi, mosinhu? Nhos ta kre fla ma kel algen ki fase kel-la ma é ser umanu? Nhos ta kre fla ma kel algen la sin, si da topada pa fla, Nho da, nhu djuda-m? Kel algen la sin, sima sta li, si mudjer larga-l pa el fla, Nho da, nhu djuda pa mudjer torna ben pa mi? Kel algen la ki si. Bu si da un kazu ku el, e me pe pidi Dios pa djudal. Mosinhu, pamodi ki nos kabuverdianu no nu ka gosta di kunpanheru? Nau, mesmu nau. Pamodi ki no nu ka gosta di nu ka gosta di nos mesmu? Mosinhu, nhos oia tudu ken ki sta li. Si nhos oia kel video ki N pui oxi, mosinhu, nhos oia un kuse ki un kabuverdianu é kapas di fasi. Ka pa bu fla ma bu ten midjor amigu, ka pa bu fla ma bu ten midjor amiga. Mosinhu, anos kabuverdianu, si nu diskuti, bo é kapaz di panha garafa bu da-m dintu di odju pa N ka oia mas. Nos kabuverdianu, si odja-m bazofu, bo é kapaz di da-m ku faka pa N ka sta bibu. Nos kabuverdianu, nos é, anos, mosinhu, kusé, kusé, kusé na mundu, nho Deus, nhu da un sinal, kusé na mundu ki un algen ta fase-m pa N da-i ku faka? Mosinhu sabe ma ten, pamodi ki ten bonberu? Aki insendiu dja pega insendiu es ta ba e ka ta da ku gasolina nau es ta da ku agu pa paga Mosinhu kuse mosinhu ta fla nhos tudu ki sta li kuse ki si N faseu bu ta bazan ku faka di kes kasa li Mosinhu mosinhu nen porku ku baka nu ka ta mata si mo ten algen ki runhu mosinhu mosinhu ami N ka sa kuse ke fase ami na konbersu ki N fase na kel algen ki mandan na ke videos ki N resebe, na mensaji ki N odja, algen ka ta fla é kornu. Mosinhu, ka ten mudjer di mundu ki N ta ama di mundu, ka ten. Ami, ka ten mudjer di mundu, N ta, N ta prifiri mata nha kabesa nton. Pa N fase kel-la, N ta mata nha kabesa. Ka ten mudjer di mundu, si ka ten pitada di oru, ki é un kusa ki mundu ta pensa ma ten, ka ten nen pitada di pedra. Nhos ta intende? Nhos intende? Ten munti kusa, un anos, kuse ki mi, ki kasta di mudjer ki N ta sta ku el? Ki ta pun kornu N ta panha ku omi ki pitada di sel ki si mai ki paril pitada di sel ta fasi ki ki kre kuse ki bo bu ta fasi si mudjer kre da si pitada kre da tra kin ki kre pa N ba txau si kre N atxau riba nha kama si kre N atxau yo ka bebe nha whisky si kre yo ka kume nha karni ki ma N gosta pa N dau ku faka mosinhu un ser umanu dadu mas di 100 fakada. So kel parti ki no nu odja. Pa mi N ta fla un kusa, kuse ki é ser umanu pa nos? Abo bu ka ten irmon, bu ka ten fidju, bo bu ka ten mai. Pamodi, mosinhu, munti di nos, si nu pensa na no mai ku nos pai ku nos fidju, munti kusa bu ka ta fase fidju di kel otu, bu ka ta fase mai di kel otu. Mosinhu, ami dja N odja, dja N odja, dja N ten serteza ma kauverdianu mi é o dimoni, sakedu la ta bai. Ka tudu. Nhos ntende ke ki nhos kre. Dja N odja ma infernu é Kabu Verdi. Pamodi na infernu, na Kabu Verdi é, é más pior ki infernu pamodi Kabu Verdi ten kel xuxu ki ta manda, ka ta manda nau. Te, ot, ami N ten serteza ma kel mo la sta só i tudu riba mundu pa da, pa da otu. Mi N ta fla na prósimu pa e da, pa e da kes genti di lei, kes genti ki ka ta toma konta di ses país. Ki ka ta toma konta di ses país pamodi, mosinhu, kenha ki sta li ki odja kes vídiu ki N pui? Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, dja N odja un monti rasa ta briga, ka ta da na rostu. Anos kauverdianu é pa nu da ku faka dintu rostu. Anos kauverdianu é pa nu fra kunpanheru odju. Anos kauverdianu é pa nu da kunpanheru, pa nu. Mosinhu, kel-la nada bu ka ta ganha, mosinhu. Mosinhu kila nada ku ka ta ganha mos. Ami nta fla kuse ki un mudjer ta fasen fladu mi ami n atxa ma kila ka mudjer mi pamodi n ka pamodi se mudjer ki briga ku el na pa nde ku faka si nta pega biroti nton ta sa no no xa n ka papia keli pamodi kabuverdianu e ta spanha skola faxi mosinhu rasa kabuverdianu anos e bunitu bazof ma anos e mas pior ki diabu na infernu anos e anos e o dimoni sakeru ta bai pamodi si n fla nhos ma nha oia diabu Kauverdianu nhos ta fla é mintira. Dja N odja. Dja dja N odja Satanás kauverdianu, má ke Satanás di feru propi, kel u dimoni, é kauverdianu. Má kauverdianu tanbe ten anju tanbe, ten algen dretu. Má mosinhu, un ami pa Deus da-m kel forsa pa N subi riba bo, pa N da-u un fakada li, pa N da-u pa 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 li. Ami é ka algen. Mi é ka algen, mosi. Mi é ka algen. Ami N ta fla un, N ta fla un kusa. Nhos atxa ma kes algen ki é mos ser. Mosinhu, ami N ta atxa, mi N ta atxa mutu difísil pa pa fase un kusa di kel-la. Mosinhu, mundu, órdi di mata algen ka ten. Li na Luxemburgu, nen di mara bu ka ten órdi di mata. Ten kó di mata, bu ten ki ta ten papel pa mata. Ten lei, imajina nos kauverdianu, un omi bazadu ma di ma di 100 fakada pa tudu kongulader, pa tudu kuse ki e fasi. Ami di ke ki es fla, komu sta na trabadju, N tene N pergunta dretu kenha ki manda, N ta pergunta kuse ki e fasi. Mon sinhor, ami ka ten nun kasta di mudjer na mundu, ka ten, ka ten. Ami N ta ama sima tudu omi, ma ka ten mudjer. N ta txai si kre ku 200 omi riba del, kada un pa un braku kabelu ta pui kuse ka deba bai infernu. Kuzê ki N ta fase? Bonberu ka ta ba ku gazulina, ta bai ku agu. Mosinhu, mudjer é un kusa ki nu ta buska. Mudjer é un kusa ki nu ta atxa prontu, kumedu, bebedu, dja da mudjer ki nu ta, nu ta, nu ta toma. Mosinhu, ami ku nha kaian ta fase ku N kre, bu di bo ta fase ke ku kre. Mudjer ka bo ki pari. Mudjer bu atxa mudjer sakedu la ta bai bu ka paril bu ka ten 9 mes poi na bariga bu ka da kumida pamodi e da pitada pamodi su ka ta kume dretu ta da otu pitada su ka ta da tratu mesmu ki N sta ma ten otu mudjer ma ten otu mudjer puteka mas ka ten ka ten e kre da si kapiton e da pa tudu angula dia ki kasta di mudjer ki N ta sta ku el pa pun kornu pa mare ku faka e so e nton ta buska otu si N atxa abon ka ta atxa otu. Ka bu ta atxa kel-la mesmu. Ó algen, bu ten mudjer, mudjer pui kornu, si ka riba bu kama, si ka ku 10 omi. Mostra ma bo é un omi, ma bo bu kontra ku el, ma pode Deus pode da-u otu midjor, ma Deus pode abri-u bu kaminhu midjor. Da kosta, fla Nhordes, Nhu da-m koraji, nhu da-m forsa. Pamodi kel mudjer é ka bo ki pari-l. Kapiton é ka di ka na bu kadera ki sta. É, e ta fla kusa ki kre. É sima nos omi, nu ta sai nu ta baza obu pa tudu infernu. Mudjer ka pode da pamodi nos é pior. Dexa mudjer da kusa ki bu ten. E aves txeu ora si mudjer da é bon pa bo. Bu ka sabe? É bon pa bo pamodi bo ta libra di txeu diabu. Pamodi ten un monti omi ki é diabu ki ten dentu kasa. Un monti omi é ka mudjer ki ten dentu kasa no, é satanas. Un monti omi sta ta anda ku rostu na txon traves di mudjer. Un monti omi oji sta dizontadu traves di mudjer. Un monti omi dja pasadu faka traves di mudjer. Bu atxa mudjer ta da kapiton, da kosta, uau kaminhu. Da grasas a Dios. Menus un. Menus un, menus un. Pamo kes tipu mudjer ki ta ki ta tene ta, ta tene omi ta sta dretu dintu kasa ta, ta deta ku otu e, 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 e asasinu. E asasinu. Tanbe dja kumesa ta dadu i, i rapaz, djo, djo, djo un kusa. Djo kes tipu di omi la. Ami N ta atxa omi. Pamo mos ka luta, mos ka ten kulpa nau. Pake mudjer ta abri kapiton, omi ta toma, ka ta toma, ka otu ta toma. Kulpadu e mina kila. Mina kila pitar ki kulpadu. Bo mina e mudjer di bo. E kila mo pitar. Dei tanbe, bo mo ka dei tanbe. Ma ka sta pa da nau. Pitar di se el ki da. Inton, se sta na bu kasa, pui la pa rua. Pora, pui la pa rua. Fla, oia, sai dintu nha kasa. E kel ora ku ta pui la pa rua, sima katxor. Panha kusa, bota tudu pa xinela. Algen ta fasi video, ta mostra, ta, e ta poka burgonha. Panha, pui la pa rua. Sima sta la, pode mos, su atxa, ami N ta fla, ma, ami N ta fla, mosi, nhos intendi dretu. N ta atxa ma si e pega omi ta pui si mudjer kornu, Sima e sta la pamo ken mos la se se si se peda mos e pode tene arma e pode ten pistola na piskos pamodi ami ka ten nun omi ki ta konsigi dan ku faka pamodi omi e ka dai ku faka pa e matal no ken mos la dai ku faka pa e pui sinal pa e mori ku si sinal mo la ka dai ku faka pa e matal nho ka intende pamodi omi sa ta dau ku faka pa e matau e ta dau ku faka na petu e ta dau ku faka finkadu. É kel-la é sô ratxada ki da-l. É kel-la kes algen ki gosta di odja algen ku rostu tristi, sô mantxada ki da-l, ki da-l asi. Da-i kórti pa e fika ku, pa fika stória. Abo ka ta pô kornu más. Mosinhu, kornu, ómi si, nu sta ma nos, pur nos ómi, mudjer, ten munti ómi, mi dja N bai kantu bês. Munti omi i mudjer ta sta dentu, ta sta dentu kasa ku omi, omi ta trabadju, ta punu dentu, ta deta, ta munta, munta. Abo si bu sinta bu pensa en pensadu kel algen e e ta pui na matansa, e un asasinu ki sta la. Ma komu kusa, kusa, kusa ki ta da morti e doxi, e sabi, e prigozu. Pamodi sima ta fladu kau, tudu kusa e e ten kau e prigu mas e sabi tanbe. Bo ta intende? Pur isu ki N ta fla, ami N ta fla un kusa, ami na nha kabésa, na nha kabésa, ka ten ómi, si é di kusa di mudjer, pa pa pudi konu di kes tipu situason la, pa mi Nelson pa manda ku faka. Si kasa di meu, N ta fasi kusa más bunitu. Si kasa di meu, N ta fasi kusa más bunitu. Si N tene pistola, N ta txega, N ta fla, prontu, nho dos, nho dopi nun priti, dopi nun priti, N ta pui na rua nun priti, N ta pui na rua nun priti, é úniku kusa, N ta pui na rua nun priti. Es ta oiá se poka burgonha. Ta pui nun priti, bu ropa N ta bota pa jinela i nun priti N ta pui na rua. Ma N ka sa ta dau ku faka, nen porku ku galinha, ku patu, ku baka, ku bixeru, ku limária. Nu ka ta, nu ka ta mata, nu ka ta da si, nu ka ta da si. Imajina un ser umanu ten koraju dentu del pa e fakia un omi di kes kasa la. Mosinhu, pa nhos atxa ma nos kauverdianu ma nos é algun kusa, un restu di nos? Un munti é ka nada nau. Un munti sta na mundu konta pa da ken atrazu. Mosinhu, si nhos oia kel rapasinhu modi ki sta, mosinhu, kel rapasinhu la, un ku sertu, o é maradu, ami N ka ten nun omi ki ta konsigi da-m ku faka si, sen se ten pistola, sen nada. Pa e da-m ku faka rasgada, rasgada. Mosinhu, si tudu algen, ami N oia kel vídiu más di 50 bes, kel la ka dadu ku faka pa matadu nau. Kel-la dadu ku faka pa e pudu, pa e, sima ki asin, N ta mostrau pa manhan bu ka fla mas. Tudu bes ki bu tenta fla ke kusa, bu ta lenbra di fakada ki N dau, ka ta fasi mas. Kel mol li, e ka ba mata kel mol li nau. E, e, a el, e ba pu mos sinal, e ba pu mos, e un kusa ki e vinga kaloti. E sima sta li, e un algen sufridu, kel un algen, kredu! Mosinhu, e dai ku faka so si. Pa tudu kau, li nsin, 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 pa nsin, li nsin, li nsin, faita so pera grintu ratxa kalia. Asi pa e diskansaba la prontu. Ma un kusa, nos kauverdianu nu ten koraju, nu ten koraju pa. Mosinhu, kel li, se li ntuxonburu ke fasi kel li, 10 anu di kadia é setu. 10 anu di kadia, ma pior ki algen ki mata. Abo e mata ken mola ka mora? Pamodi ken mola dja, ai dja ta fika ku mantxa pa restu di si vida. E ta, ami ke mon li, N ta ben fase vídiu, N ten sabe kuse ke fase, e ta, N ta, N ta pergunta tinha djal, N ten sabe kuse ke fase, se ka fase kusa inda e ta pu kornu, kel é ka nada, ami N ka ami N ka sabe kuse ke, N ka sabe kuse ke fase kusa, N ten fase vídiu, N ten fase vídiu, N ta fase peditóriu, N ta pui pa fase produson plástika, N ta fase vídiu ke tradu un 5 mil eru, kel-li N ta fase, tudu algen ta apoian. Ke tra 5 mil, e ta Turkia, e ta bai, e ta bai, e ta pu pele na rostu pa psa ke manja na mo. Nau, mosinha, mi aki N oja un algen ten koraju di fasi un algen si, imajina un kusa sukundidu. Aves kel algen la bu ka sa si e ka suma mata algen bu ka da konta, pake algen ki ten kes koraju la nsin e kapas di kualker kusa. Mosinha, si nhos oja kel video, nhos ta intende kuse ki N kre fla. Si nhos oja kel video ki nhos tudu nhos bai djobe kel video ki N partilha oji, pamodi kel la ti nin ka intende pamodi, pamodi un algen si kre matau e ta dau ku faka di finkada. E ta dau ku faka, e ta dau ku faka pa e matau. E ka, e ka da mos ku faka pa e, pamodi ami, amis, kel-la é sima un algen ki pegadu maradu, maradu, dadu ku faka, ô sima un algen ki prendedu ku pistola si, dadu ku faka. Kel kusa la sta mai kontadu. Kel kusa la sta mai, abi kel rapasinhu n ta kre, n ta kre, n ta kre pa e fala, pa e fala ku mi, pa e, pa e splika-m ke la mu ki kontise. Ma ke, pamodi un algen pa da un algen ku faka si, e so pu sta maradu. Pamodi. Normalmenti faka si omi ta dau ku el, bu ta difendi ku mo, e na mo, mas ki e ta dau pankada na mo, bu ta difendi ku mo, e ta dau ku faka bu ta difendi, bu ta difendi, ma mesmu bu ta dau un fakada, N ta konsigi pegau. N odi bo e omi, ma N ta konsigi pegau. Kel-la staba maradu. Kel-la un kusa, kel-la ta ben dadu un di konta, kel-la ten sabidu un di kusa, kel-la staba maradu, detadu, oi pudi pisau na kabesa, e fasi, mosi, ora, algen dadu un tantu fakada si, mosi, mo, kel-la ta, kel, kredu, kel-la ta fika traumatizadu pa restu da vida. E si ku toi algen ta fladu asasinu. E si ku toi algen ta da banta ku un ódiu dintu di el. E si ku toi algen, pamodi munti algen bu ta fasedu kusa di kel-li pa nkontra ku bo, pa matau, ka ta kusta. Pamodi bu imajina un kusa, bo pode trabadja un mês di trabadju, bu bu resebe dos mês di trabadju, bu kunpra un 605 di 15 kontu, bu kontra ku algen, bu da tiru, pam pam pam, bu mata. Pamodi ten un, prontu, mosinhu, nha partilha kel vídiu li, nho fika dretu. N ka ta ba kasa pabia N sta kansadu, ten munti kusa fasi. Ma mosinhu, no no ten algen ki ka ningen. Ami algen ki ta fasi un un ser umanu di kes di kes tipu li, aves mesmu N ka ten forsa di fasi vídiu ku el. N ka ten nun nun parada di nun nun pitadinha di forsa N ka ten. Modi ki N ta ten? Modi ki N ta ten forsa? Anos kabuverdianu nos é runhu ta. Nos kabuverdianu nos é nos é nu ten maldadi na nos. Nos kabuverdianu nos é anos anos paxénxa. Ma Deus ta djuda kel rapasinhu la kusa ku fasi si é kusa gravi kel-li bu ka ta fasi nunka mas. Si é kusa gravi kel-li nunka mas bu ka ta fasi. Nho da nhu purdon, nhu ta da purdon, Deus ta da-u, ta da-u bo midjora, ki ki bu ta midjora más rápidu pusível, mesmu ki ami é kontra violênsia, N ka sabe kuzê ku fase, má di li pa di li pa algen txega kasa li, ke mesmu kel algen ki manda kel vídiu li, nu ten pâpia, N ten sabe kusa mo ki bai, pamodi kel-li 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 nen ka oi. Ta ki ta fase munti kusa ki pega-u ta pu-te po na fruta pa ta kontise mas di kes kusa ki fasedu li sin kel-li é mutu maguadu mosi. Nhos fika dretu, N sta na kaminhu pa kasa. Dios ku nhos. Mosi nhu ka nhos skese ba na nha kanal nhu nhu ba nhu subskreve. Verdadi pa fla nhos ta panha tudu nha vídiu la tudu na pas. No nu rasa nu deta. Mi pur isu N ta ten senpri nha kru na piskos pa Dios ta pa proteje-m di tudu maldadi di tudu mal di algen pamodi nos kauverdianu nos no nu nu ka gosta di nos kabesa. Pamodi mi si N gosta di nha kabesa N ka ten koraji di fase kabesa di algen asi. Má prontu, mos é nos é ser umanu, mos. Nos é fidju di Deus. Nos tudu aki nu ta topadu, nu ka ta fla diabu ben, diabu nhu djuda-m. Nos tudu nu ta topadu, nu ta fla si, Nho da, nho da, nhu djuda-m. Nton, pamodi nu ta fase kunpanheru si? Deus ta djuda-u ku bu dor, ki tudu, ki tudu ta kore sertu, ki bu ta rekupera dretu. Má N ta kre, N ta kre sabe ki informason la. Bon, nho fika dretu. Bo tardi, kuartu, bebe.